Mae'r flwyddyn ddiwethaf wedi bod yn flwyddyn cyffroes i Eleanor oherwydd fel mae chorff wedi newid, mae'r dewis o ddillad ar ei chyfri llawer mwy eang. Felly mae siopa ar y stryd fawr wedi bod tipyn fwy o bleser. Heddi, troi fyny mewn blowsen a tipyn o liw, rhywbeth digon llac ac wedyn trwsyr gwyn. Falle'r bwriad heddi yw newid i delwedd i ychwanegu patrwm, fwy o gyfwisgoedd a darnau bach mwy diddorol. A dyma hi nawr, wedi newid yn gyfan gwbl. Ti'n edrych yn smart iawn. Oed ti'n licio'r outfit? Ydw. Reit, Heyward, disgrifia beth sydd dan ni fan hyn nawr ten. Wel, y peth yw, bod Eleanor mewn cyfnod cyffroes lle mae siopa yn y cwestiwn, oherwydd bod hi byth wedi bod gyfarwydd jyst o cerdded mewn i siop a prynu unrhyw beth mae moyn, meddylwch beth sy'n o'i blaen i, so ddim gwybod ble sy'n ddechrau. A'r tueddiad i fyw hefyd, os chi gorbwysau, chi'n trio cyfro popeth. Felly, yr un peth oedd wedi wneud heddi, bod hi'n edrych yn neis iawn pan ddeth i mewn, rhyw fath o smoc mawr o ddechrau, rhywbeth llac. Gyda hwn, mae bach mwy o ffit, dechreuwch felly trwy neu rhywbeth i hanner jersey, bod bach o stretch ynddo fe. Fi'n credu mae patrwm wedyn, wrth gwrs, am wneud dorri'r siap lan, a drwy cael y gilet yma a'r darn yma, y waterfall collar maen nhw'n gael o'r ein, yn y blaen, mynd denu'r llygad ar draws y corff i gyd. Ond mae'n amser nawr iddi gael arbrofi ac a bach o sbri, a fel mae'n gweud, mae hi wedi dod lawr gymaint o sizes, mae bron popeth yn y siop o fewn i cyrraedd i erbyn hyn, mae'n gallu gwisgo unrhyw beth. Mae fel pob person arall nawr, mae'n gallu dewis rhywbeth sy'n siwto, mae'n neu jyst rhywbeth sy'n ffito. Ie, a rhywbeth hefyd, ti'n gallu mynd i gymaint o siopau nawr, fi'n siŵr ti'n gweld gwaniaeth. Ti di dod lawr o size beth i size beth, ysgai fel mae hi gofyn? 22, 24, 14, 16. Hwna'n ffantastig. Ydy, mae hwnna'n gret, ydy. Alla ti wisgo'r darnau mae i gyd ar wahân, wrth gwrs, yn ti. Ie. Rwth gwallt. Oedd Eleanor wedi cael gwneud i gwallt, cyn bod hi'n gwybod bod hi'n dod yma. Ond wyt ti wedi llwyddo i newid steil eitha traddodiadol i fod yn rhywbeth sy'n bach mwy funky. Ond o'n i'n tymlo, o'n i'n ffidlan o'r gwallt, o'n i'n lli gweld, pam ni'n tynnu'r gwallt wrth y gwyneb, bydd yn edrych yn lyflu, so wedi si, pindwn ni tyn bach nôl, a jyst bach o cwrl, ddim gormod, a mae'n edrych yn ffab. Ie, ti'n meddwl lle ti'n neud hwnna dina nawr? Sa'n meddwl, lle fe fi gael help? Bach o marfer. Un o'r merched i helpu. Doedd Genelor ddim colir o gwbl, unrhyw dydd fel pesa'n dim ar ddechrau heddiw chwaith. Beth ti wedi gwneud efo'r colir a di o'n hawdd i Eleanor i wneud? Wel, fi wastad yn gweud yr un reol, fi'n gweud tro ar tro, rhowch y lliw mwyaf ole, ti fewn y llygad a mwyaf tywyll ti fas, a defnyddiwch tair lliw, a dyma beth fi wedi wneud fan hyn. A eto fi wedi cadw'r canolbwynt fan hyn i fod yn y croen, achos mae e'n haf. A mae'r gwisg yma yn eitha ffwrdd â hi, ond i ddim mae'n mynd dros ben llestri gyda'r colir, ond jyst bach o liw fan hyn a fan co, jyst i godi'r wedd y wyneb. Ie, a Hew, wrth gwrs, mae'r wisg yma'n rhywbeth, mi fydd Eleanor yn gallu cario mewn i'r hydref. Wel ie, yn bendant, ar hyn o bryd mae siopa bach yn anodd bwys, oherwydd os chi ddim moyn pethau ar y sêl, fi'n gwybod ni gyd lyco bargain, ond os chi ddim moyn pethau ar y sêl, pryn iawn o ddillad sydd yn y siopau ar gyfer tymor nesa. A mae hwn yn gret, oherwydd y tywydd sydd ni heddi, a yn amlwg yn yr hydref bydd yn gret hefyd. Ie. Gret. Eleanor, i plesio. Odi. Fawr. Chi'n cael diwrnod bach neis? Ydw. Chi'n falch bod chi wedi dod? Ydw. Da iawn, te. Ie. Yn y misnod os ystwythau cael gwybod. Bach mae hynna di lleddfu i fan. Wel, diolch yn fawr, neis cwrdd â chi. A llongyfarchiadau chi eto. Gret. Diolch yn fawr iawn i chi, Blais, i fi. Diolch.